Уе хорз, национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ сабитӕй цух ӕййафынц, уымӕн аххосаг ӕхснырсӕг ӕмӕ грипп. Хӕцгӕ низтӕ парахат кӕнынц хистӕр кары адӕмы хсӕн дӕр. Цӕуыл ма дзырдтой аппаратон ӕмбырды, уый тыххӕй минут фӕстӕ. Паддзахад ӕххуыс кӕны ӕрыгон бинонтӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаджы. Социалон фиддонӕй баххӕст кӕнӕн ис хӕдзары аргъы 35%. Фарон субсиди райстой 90 бинонтӕй фылдӕр. Стӕй ма иу хатт систам ӕртӕкъахон дзӕбидыр. Бадис кодтам, ма ӕртӕкъахӕй куыд аирвӕзти. Фӕлӕ ма йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма нал аз лӕппынимӕ дӕр иу ӕрбацыди. Хъӕддаг сырдты ӕрвылбон архайд хуыздӕр базонын республикӕйы ис 40-мӕ хӕстӕг къамӕхсӕн къӕппӕджы. Цымыдисагӕй цы исынц, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр нӕ программӕйы. Иу скъоламӕ сывӕллӕтты цыппар рӕвдауӕндоны сыхгӕдтой карантины. Ахуыртӕ низы аххосӕй чи фӕцух кодта, уыдоны нымӕц бирӕ уыд. Уавӕрмӕ ис ӕппынӕдзух цӕстдард. Уый тыххӕй регионы разамонӕг Сергей Меняйлойӕн аппаратон ӕмбырды радзырдта дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Элла. Грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц фӕстаг къуыри ӕппӕт кары категориты дӕр фӕфылдӕр. Дохтырты ӕххуысмӕ чи фӕсиды, уыдонӕн сӕ 80% сты сывӕллӕттӕ. Посещаемость низкая, вот, дети, заболеваемость растет потихоньку, поэтому может сделать перерыв, или прерыв точнее, перевести всех на дистанционное обучение на определенный срок, для того, чтобы выровнять ситуацию. Давайте посмотрим, проанализируйте прошлую неделю рост, сегодня, завтра и мне доклад. Если есть необходимость, соберем оперативный штаб по этому вопросу. Хӕхты тӕссаг у миты зӕйтӕ рацӕуынӕй. Алагиры районы снысан кодтой бӕрзонд цӕттӕдзинады фӕтк. Арвыкомы фӕндаг ӕмӕ Транскам гом сты хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн. Уавӕрмӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц дзуапдӕттӕг ведомствоты. Ӕмбырды ма ныхас цыд горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны проектыл дӕр. Йе ххуысӕй ацы аз базилдзысты 39 ӕхсӕнадон бынатмӕ. Дигора, Ӕрыдон ӕмӕ Нарта архайынц паркты фӕзуӕттӕ аив кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты. Цӕгат Ирыстоны скуыста ӕхсӕнадон ӕххуысы штаб. Мадзал архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ацы бынаты ӕмбырд кӕндзысты республикӕйы ӕхсӕнады, фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, культурӕйы, наукӕйы, спорты архайджытӕ, бархионтӕ. Ныхас кӕндзысты регионы ахсджиаг фарстатыл. Бынаты сывӕллӕттӕн ӕмӕ ӕрыгон адӕмӕн арӕзт цӕудзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, интеллектуалон хъӕзтытӕ, цымыдисаг адӕмимӕ фембӕлдтытӕ, литературон изӕртӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Штаб байгом политикон парти Иугонд Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг хайады хъӕппӕрисӕй. Ам ма бынаты парламенты депутаттӕ ӕмбӕлдзысты цӕрджытимӕ, кӕндзысты дзы юридикон ӕххуыс. Все должны в рамках своих полномочий, начиная от сенаторов, депутатов Госдумы, главы региона, председателя парламента, депутатов парламента, членов правительства республики, лидеров институтов, руководителей институтов гражданского общества, лидеров общественного мнения, работать на благо наших жителей. И вот штаб общественной поддержки, он должен объединять вокруг себя все эти силы, независимо от партийной принадлежности, там, взглядов каких-то и так далее. Поэтому, наверное, давайте мы наращивать будем эту работу. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис сарӕзта республикӕйы райрӕзты фарстаты фӕдыл ӕмбырд. Архайдтой дзы вице-премьертӕ ӕмӕ министрты кабинеты уӕнгтӕ. Премьер дзуапдӕттӕг кусджытӕм фӕсидт, цӕмӕй ацы азмӕ нысангонд мадзӕлттӕм хъусдард уа. Фӕнысан кодта, хатдзӕгтӕ хъуамӕ уой хӕрзхъӕд, хӕстӕ та ӕххӕстгонд ӕрцӕуой рӕстӕгыл. Уый тыххӕй та социалон инфраструктурӕйы объекттӕ аразгӕйӕ афойнадыл хъӕуы контракттӕ бафыссын ӕмӕ ӕвӕстиатӕй арӕзтадон фӕзуӕттӕм рахизын. Ныхас ма цыд Мамысоны ӕгас афӕдзон туристон-рекреацион комплекс ӕмӕ Балергӕсаджы селекцион-знӕмон комплекс саразыныл. Уый у Уӕрӕсейы президент Владимир Путины бардзырд. Уӕлдай цӕстдард хъӕуы федералон центримӕ ӕмгуыстадмӕ Мӕздӕджы районы лӕбырдӕй тӕссаг бынӕтты цӕрӕг адӕмы ӕдас ран ӕрцӕрын кӕныны хъуыддаджы. Ацы фарстайы тыххӕй дӕр Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ паддзахады сӕргълӕууӕг радта фӕдзӕхстытӕ. 2002 ӕртыккӕгӕм азы 33 бинонтӕ райстой ӕххуыс цӕрӕнуӕттӕ самал кӕныны хъуыддаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы арӕзтады министрады. Цӕгат Ирыстоны алы районы дӕр ӕрыгон бинонтӕн радтой цӕрӕнуӕтты ӕвдисӕндартӕ. Дзӕуджыхъӕуы субсидитӕ райстой 21 бинонтӕ. Алагиры, Рахизфарсы ӕмӕ Ӕрыдоны районты 13 бинонтӕ. Мӕздӕджы районы 11 бинонтӕ, горӕтгӕрон авд, Дыгуры хсӕз, Ӕрӕфы фондз ӕмӕ Кировы районы цыппар бинонтӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фиддон райсыны бар ис ӕрыгон адӕмы 35 азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ сӕ цард закъоны бындурыл чи сбаста, уыдонӕн. Уыимӕ ма хъуамӕ уой фӕкӕсинаг. Социалон фиддонӕй баххӕст кӕнӕн ис хӕдзары аргъы 30-35%. Педагогическая проба, зӕгъгӕ, профориентацион проекты ахуырадон интенсив ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Студенттӕ архайдтой психологон тренингты, ахӕм хуызы сын амыдтой бастдзинады ахсджиаг ӕууӕлтӕ. Проекты сӕйраг нысан – педагогон дӕсныйад райсынвӕнд чи кӕны, уыцы ахуырдзаутӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын, се сфӕлдыстадон хъомыс раргом кӕнынмӕ сӕм фӕкӕсын, сӕ зонындзинӕдты рӕзтӕн та ӕппӕт уавӕртӕ саразын. Первое мое рабочее место, так сложилось, оно было связано с учительством. Когда я пришла в школу, первый год он, безусловно, очень сложно, очень сложно, хочется бежать, а на самом деле каждый май, каждый учитель, вот здесь учителя присутствуют, хотят уйти из школы. Но проходит 2-3 недели отпуска, и снова хочется возвращаться в среду, в педагогическую среду к детям. Потому что школа очень, как сказать, привязывает. И это среда, из которой не хочется уходить. Я очень надеюсь, что каждый из вас попадет в школу вот в такую, в которую я попала, в среду, из которой не хотелось уходить. Школьники и выпускники колледжа должны быть вовлечены в профессиональную деятельность. Именно наши коллеги смогут погрузить в рамках мастер-классов и деловой активности, работы с нашими школьниками, выпускниками, погрузить их в профессию. Это даст им определенный опыт и позволит провести свой первый в жизни открытый урок. Я думаю, что это очень понравится и самим участникам этого проекта, и, конечно же, школьникам. Интернеты тыгъдады хи раст дарыны фӕткыл сывӕллӕтты ахуыр кӕны цифровой ликбез. Киберӕдасдзинад ӕмӕ нымӕцон ахуырады уроктӕ арӕзт ӕрцӕудзысты Рухстауыны проекты фӕлгӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕны бӕстӕйы нымӕцон райрӕзты министрад. Сӕрмагонд видеороликтӕ ӕмӕ методикон ӕрмӕджытӕ ныридӕгӕн сты цӕттӕ. Проекты нысан сывӕллӕттӕн интернетӕй раст пайда кӕныны мадзӕлттӕ ӕмбарын кӕнын. Социалон хызӕгты куыд хъӕуы ныхас кӕнын, цавӕр ӕрмӕджытӕ сты тӕссаг ӕмӕ кӕм агурын хъӕуы ӕрмӕст раст информаци. Къамахсӕн къӕппӕг зоологты хуыздӕр хӕлар, чысыл кусӕнгарз, фӕлӕ ахсджиаг хъомысимӕ. Йе руаджы сбӕрӕг кӕнӕн ис, сырдтӕ цы уавӕрты бахауынц, уый. Сбӕрӕг кӕнынц цӕрӕгойты нымӕц. Ныртӕккӕ фӕдзӕхст бынӕтты ӕвӕрд ис 40 къамисӕн приборы. Ӕппӕт информаци сӕ сӕмбырд кӕнынц афӕдз дыууӕ хатты. Арӕх цӕуылнӕ ӕмбӕлынц сырдтӕ къамисӕн къӕппӕджыты ӕмӕ ахуыргӕндтӕ цавӕр кадртӕ райстой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Саг уа, бирӕгъ ӕви зыгъарӕг, сырд йӕ алы фезмӕлды рӕстӕг дӕр къамисӕн къӕппӕгмӕ бахауы. Уый йын иу-дыууӕ хуызисты скӕны, дарддӕр дыууын секунды видео ныффыссы. Уымӕ бакӕсгӕйӕ цӕрӕгойты уавӕр чи базоны, ахӕм зоологтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрмӕст дыууӕ сты. Сӕ иу Дзуццаты Зауырбег. Камерӕтӕ сӕвӕры хъахъхъӕд бынӕтты, хъӕдты. Ныртӕккӕ йын сты цыппормӕ ввахс. Фылдӕр сисынц ӕрсыты къамтӕ. Фӕлӕ ӕнарӕхст сырдимӕ фембӕлды фӕстӕ аппарат арӕх ӕнӕхъӕнӕй нал баззайы. Камерӕйӕн йӕ бынат ивӕн нӕй. Хъуамӕ алы цӕрӕгой, чысыл уа ӕви стыр, кадрмӕ бахауа. Наукон кусӕгӕй фӕзоны, къамисӕн къӕппӕгмӕ фылдӕр сырдтӕ цы ран бахаудзысты, уый. Бынат снысан кӕнынц GPS-координаттӕм гӕсгӕ. Фӕзуатмӕ рухс ӕгӕр бирӕ ма кӕлӕд, ӕндӕр иннӕ ӕууӕлтӕ техникӕйы руаджы снывыл кӕнӕн ис. Вӕййы ахӕм хуызисӕгтӕ, мӕ кӕцытӕ нӕ бахъӕлдзӕг кӕнынц. Айразмӕ систам арс, ӕмӕ йӕ фӕдыл сакал куыд цыди, ӕмӕ сӕ иу ист бакодтам. Диссаг нӕм фӕкасти, арс цыди, мӕ фӕстӕ та сакал. Уым мӕн цыма рагон ӕрдхӕрдтӕ сты, фӕлӕ махӕй зонӕм ӕрдхӕрдтӕ не сты, афтӕ рауади. Стӕй ма иу хатт систам ӕртӕкъахон дзӕбидыр. Ма бадис кодтам, ма ӕртӕкъахӕй куыд аирвӕзти. Фӕлӕ ма йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма нал аз лӕппынимӕ дӕр-иу ӕрбацыди. Алы аз-иу ног сӕныккимӕ ӕрбацыди. Камерӕтӕ сты ӕрдзы хуыз ӕмӕ сырдтӕм сӕ цӕст дарынц хъӕды цӕрджыты ӕнӕбахъыгдаргӕйӕ. Уый хыгъд аппарат, зӕгъӕм, къалиуты змӕлдмӕ не скусы. Китайаг техникӕ ӕрмӕг исы афӕдзы онг. Цъӕйы фӕдзӕхст бынаты Цӕгат Ирыстоны заповедникы ӕмӕ национ парк Аланийы сӕ пайда кӕнынц 2014 азӕй. Уӕд сӕ кастысты ӕрмӕст Сырх чиныгмӕ хаст хъӕддаг галтӕм. Ӕмӕ кӕд къамисӕн къӕппӕджытӕ сырдты тыххӕй дӕр асӕттынц, уӕддӕр сӕйрагдӕр зианхӕсджытӕ сты браконьертӕ. Техникӕ адавынц, йемӕ та хъӕугӕ информацийы гигабайттӕ. Ӕрмӕст фарон адавтой ӕртӕ аппараты. Куысты нӕ тынгдӕр хъыгдарынц браконьертӕ кӕй хонынц, уыдон. Уый тыххӕй ма нын нӕ фотоловушкӕтӕ давынц, нӕ куыст нын къуылымпы кӕнынц. Бӕргӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй сӕм ма ӕвналой, уый тыххӕй ма уыцы куыст афтиддӕр сырдты ныхмӕ цӕуы. Никуы нӕ бахъӕуынц сӕ уыцы браконьеры къамтӕ. Ма цы дзургӕ дӕр сӕ фӕкӕнӕм, ныффыссӕм сӕ, ма ӕвналут сӕм. Фӕлӕ уӕддӕр коммӕ нӕ кӕсынц ӕмӕ сӕ адавынц. Камерӕтӕ цы ӕрмӕг систой, уымӕ зоолог ӕркӕсы афӕдз дыууӕ хатты, фӕззӕг ӕмӕ уалдзӕджы. Науӕд зымӕгон митыл уагъд фӕдтӕ браконьерты зынаргъ техникӕмӕ ӕрбакӕнынц. Къухы бафтыд сисын ӕппӕт цӕрӕгойты дӕр, ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны символ, раззагазиаг леопард кадрмӕ нӕ бахауд, фӕлӕ йӕ сисын Дзуццаты Зауырбеджы къухы хъуамӕ ӕнӕмӕнг бафта. Архивы къамтӕ равӕрынц социалон хызӕгты дӕр. Алы къам ӕмӕ видеойыл дӕр ис, цы бон ист у ӕмӕ цафон, уый тыххӕй фыст. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут. Хӕрзизӕр.